Shalom, Mekulam. Donc, du coup, on va commencer les Halakhot de la paracha de la semaine dernière, qui était donc la semaine ici en Israël, qui était sur toujours la suite des Halakhot sur le mélange lait-viande. Donc, Bezat Hashem, on finira aujourd'hui et même aussi pour le jeudi. Comme ça, on pourra commencer l'introduction de la paracha de la semaine, qui est Korah. So, je vais oh. Donc, shalom, shalom, bienvenue. Du coup, on va continuer la halakha et la halakhot de la parashat de la semaine dernière chez la Halakhot sur les règles concernant les mélanges de lait et viande. Donc, je vais partager l'écran. On va voir ensemble. Du coup, halakha 1. Nos sages interdisent de faire cuire la mamelle d'une bête, que celle-ci soit jeune et n'ait encore jamais allaité ou adulte. Et il est interdit de faire cuire aussi bien seule qu'avec de la viande. Il est permis de la faire griller pour la consommation, pour la consommer telle qu'elle, après l'avoir incisée pour en extraire le lait. Mais il ne suffit pas de fondre pour pouvoir la faire cuire, bichou. Car même lorsqu'on en a extrait tout le lait visible, il en reste encore dans les cavités. D'après la stricte halakha, après l'avoir incisé, alors ça c'est la page suivante, après l'avoir incisé dans sa longueur et dans sa largeur et pressé contre un mur pour en extraire absolument tout lait, il est permis de faire cuire la mamelle. Mais avec la viande, il est d'ailleurs préférable de pratiquer plusieurs incisions dans toute sa longueur et sa largeur que de la presser contre un mur. So I'm going to try to translate in English. So, halakha 1. Our sages forbidden to cook the udder from beast. Either it came from a young or from a young beast, or from a beast that give breastfeeding. So it is forbidden to cook them the udder, only the udder, or with other meat. But it is permitted to grill them and to eat them. But there's some condition. Just 1 minute. But it is permitted to eat them when only when we grill them. And but first we need before to grill them, you need to do some cuts on this meat of the udder. I don't know how you say it in English. And to extract all the milk that are trapped inside. But then he added that it's not enough to cut them in order to cook, to put on the pot and to cook them. Because even when we extract all the milk that are inside, there are still some parts that there is some milk inside. So because of that, what happened? Because of that, the halakha said that we cannot cook them with other meats, other than, but we can just eat them when we grill them. D'après la halakha strict, but according to the halakha, strictly halakha,
when after we did all the cuts in the udder on this length and this wide, and after we crushed them against the wall, and in order to extract all the milk that are inside, it is permitted to cook the udder even with meat. So this is the strict halakha. But cela pour la stricte halakha. Mais l'usage dans la plupart des communautés juives veut qu'on s'abstienne complètement de faire cuire la mamelle avec de la viande ordinaire, même après avoir pratiqué des incisions et l'avoir pressé contre un mur. Et on ne le fait cuire qu'avec les légumes et on ne le fait cuire qu'avec des légumes et d'autres aliments, à l'exclusion de viande où on l'a fait griller à la poêle sans y ajouter d'autres viandes. Et c'est ce que nous faisons ici à Bagdad. So here, the Ben Yishai adds something. He said that, but the strict halakha said that it is permit. It is permit. Okay, so we are here. Shalom, shalom, Anava, bienvenue. Donc, on continue la Halakhot de la paracha de la semaine dernière. Les attachés, on finira aujourd'hui ou alors le jeudi, et on pourra parler de la paracha de la semaine, Korah, Shana, Shniya, les attachés. Donc ici, here, Ben Yishai add that in the point of view of the halakha, it is when after we did all the cuts, it is permit cut on the udder. It is permit to cook them with other meat, but here Ben Yishai add that in some minhagim of some Jewish community, we wait just 1 minute. Bienvenue. Shalom. Here he said that even though some minhagim of some from community, it's even though it is permitted in point of view halakha, we will not consider it as a permission. Les légumes, on sait cuire avec les légumes. Okay. But completely. We only cook them with vegetables or other nutriments, but not with. We are not allowed to cook them with other meats. Okay, so on est ici. Quoi qu'on and he say also that the minhag of Baghdad is like this, that even though the halakha permits to cook the udder with other meats, after we did some cuts in them in order to take out all the milk. In Baghdad, the minhag is not to cook them with the meat, but to cook it with other aliments like vegetables or some rice, etc. Ici, quoi qu'on ait l'habitude de s'abstenir de cuire la mamelle avec la viande ordinaire, c'est autorisé a posteriori si on l'a fondue dans sa longueur et dans sa largeur et on l'a pressé contre un mur. Certains décisionnaires sont d'avis qu'on ne le permet a posteriori qu'en cas de perte importante. Mais il semble que la stricte halakha correspond à l'opinion de ceux qui l'autorisent, même s'il s'agit d'une perte importante. Voir Peri Hadasha. So here, and then Ben Yishai added that some decisionaries have says that it is permitted at the posterior. After all, when it's all about the case when the Jew will lose important money. But so what is permitted to cook when, for example, someone cooks udder with other meats. And here he said that it is permitted to after all, when the cooks have been done, to do it. It is permitted, okay. But it seems that according to the halakha
strictly, the halal go with the opinion that it is we are authorized to give them, to sell them. No, yeah, to give them, I think, because he will explain in the second halakha in the more detail what is permit here. So we're gonna read the halakha too to understand more about the question. So here he said in French, une mamelle non incisée au préalable est autorisée a posteriori si elle a été cuite sans viande, seule ou avec des légumes. Et à plus forte raison, elle est autorisée si elle a été grillée. Mais si elle a été si elle a cuit avec de la viande, il faut que le contenu de la marmite soit 59 fois supérieur à la mamelle pour être autorisé. So in English, he says like this: udder that haven't been cutted before it will be grilled, it is permitted after all if it only have been cooked without other meat, or it will have been cooked with vegetables. So à plus forte raison. Moreover, it is permitted if it have been grilled. But if this udder have been cooked with meat, we need to be sure that the meal that is inside the pot is quantity is superior. Superior of 59 of the quantity of the udder that have been cooked inside. So here he said, et une quantité 59 fois supérieure est suffisante ici, car supérieur est suffisant ici du fait qu'on tienne également compte du volume de la mamelle. Il n'est donc pas nécessaire que la quantité de la viande et du légume soit 60 fois supérieure. So here he explains something. Donc déjà, en français, oui, en fait, ici, c'est assez spécifique parce que dans ce cas-là, normalement, quand on a ce cas de 1/60e, normalement, on parle de 1/60e, mais ici, il parle de 1/50e parce qu'en fait, on compte la quantité, on tient compte du volume de mamelle qui a été cuit dans la marmite. So in English, he says like this: a quantity of 59 superior of it's enough here in that case, because we count the volume of the udder with all the quantity of the meal that are inside the pot. Donc here it's not necessary to have a quantity of 1/60 of the quantity of the food that are inside the pot. La mamelle elle-même reste toutefois interdite parce qu'il faut craindre qu'on en vienne à consommer un morceau de viande interdit par un mélange lait-viande. But the udder itself will be forbidden to eat because we need to have this the fear of not transgress the halakha of not eating to not eat the mix of meat and milk. Okay, so this is the second page. Yeah, third page, sorry. En outre, elle est interdite à cause du lait retenu dans ses cavités, puisque ce lait aura pris le goût de la viande cuite avec lui. Il est vrai qu'il ne reste absolument plus de lait une fois la cuisson achevée, mais il faut craindre qu'on ne la mélange avant la fin de la cuisson, comme le fait remarquer Char. Okay, so here he said, and here it is forbidden
because of the possibility of milk that have trapped inside some cavity, walls, yeah, walls. But because the milk would have been mixed with the taste of the meats that we are cooking inside with the other meats. So, and then he adds that it is true that when the cook, when we finish to cook, all the milk have been there's no more trace of milk when we finish the meal, when to cook the meal. But we need to be careful and to have this irat Hashem, to fear that we didn't mix the pot before the food have been cooked. So in that case, we will not eat the udder. Si le contenu de la marmite n'est pas 60 fois supérieur au volume de la mamelle, la viande et tout le contenu de la marmite sont interdites à la consommation. Mais on peut en tirer profit et le vendre ou le donner à un non-juif. Cette interdiction étant d'ordre rabbinique seulement. Quant à la marmite, il faudra la cachériser. So, but here, if the food inside, the quantity of the food inside the pot is less than 60 times the quantity of the udder, the meat and all the food that are inside the pot will be forbidden to eat. But we can take profit from it and we can give it, sell it to a non-Jew. Because the prohibition came from rabbinical only. And about the pot we will have to do to kasherize, if you can say like this, to kasherize the pot after all. Halakhot 3. Halakhot 3. Lorsqu'on a concrètement fondu une mamelle et qu'on l'a fait griller, on n'a plus à se soucier du lait trouvé ensuite dans les cavités. Il faut cependant vider ces cavités et ne pas consommer ce lait à cause du marit ha'ain. Il en est de même si on voit des traces de lait à la surface de la mamelle. Il faut la laver avant de la consommer, à cause de marit ha'ain, comme je l'indique dans Mekaftsiel. So here, Halakhot 3 says, when we did all the cuts on the udder properly, and we grilled them, we don't have to be worried about the milk that are still inside, inside of all the cavities of the holes. But and we need to empty all those holes, all those cavities, and to not drink or eat, to not drink the milk that are trapped inside, that we extract from them. And it is also the same. Why we need to extract them? Because of the marat ha'ain. So we saw this concept last week about the fear of someone else who sees us doing this how we say it, this halakha, but he didn't have all the context, which are associated with it. So he would think that something, the thing that we are doing is permitted or forbidden, are permitted. Sorry. So this was all the concept that we explained last week. And also, if there's some milk that are on the surface of the udder, we need to rinse the udder before grill them and before to heat them, because and it is also because thanks to because of the marat ha'ain. It's the same reason. Halakhot 4. Il est permis d'inciser une mamelle pleine de lait avec un couteau viande
parce que c'est à froid. Mais on ne salera pas la mamelle en même temps que la viande, même si on l'a fondue dans sa longueur et sa largeur et pressée contre un mur. So, Halacha 4, it says like this: it is permitted to cut udder filled with milk with a knife that we use to cut meat, to cut meat. Because this is we do the cutting at cold. There's no temperature, no hotness inside. But we will not salt the udder at the same time as the meat or other meats. Even if we did all the cuts on the length and the wide and also even if we crush the meat against a wall in order to extract all the milk inside. A posteriori, cependant, le pied reste autorisé même si on ne l'a pas incisé au préalable et même si on l'a salé sur de la viande ordinaire. So here he said, but after all, the pea, so the pea, how you say it in English? I think it's also the udder, but yeah, the udder, yeah. The udder, the extreme part of the udder, not all the udder, but the part that's where the milk will goes out. This part will be authorized even if we didn't have cuts in the length or on the wide, and even though we didn't crush this specific part against a wall in order to drown all the milk inside. So, là, on enchaîne les halakhot. Donc, si vous avez des questions, n'hésitez pas. Alors, halakha 5. Même lorsqu'on l'a incisé dans sa longueur et sa largeur et pressé contre un mur, il est interdit a priori de faire griller le pis sur un morceau de viande ordinaire. Il faut le placer au-dessus. Si on l'a déjà fait, si on l'a déjà placé sur la viande, il faut le retirer et le remettre en dessous. So here is a precise halakha. We said here, halakha 5. Even when we did all the cuts in the length and wide, and we crushed all the udder against the wall, it is forbidden in prior to grill them with another meat. We need to place. If you want to do this, you need to place the udder above this meat. Why? And then he adds some remark that if now we did the two udder and ordinary meat, we need and we put this on top, the meat on top. We will have to exchange and put the ordinary meat down and the udder up. Mais a posteriori, il reste autorisé s'il a été grillé de cette façon. S'il s'agit d'une broche tournante de haut en bas, il est interdit de faire griller du pis en même temps que de la viande, même si on le place au-dessus, puisqu'il se retrouvera par moment sur la viande. Mais a posteriori, il est permis. And then the halakha go further. He said, but after all, it is permitted. It is permitted if the udder have been grilled. So as I said before, at the same time as the ordinary meat, and it have been put it on the bottom. And then he said,
if it's about barbecue, maybe the grill, that is how you have this system of rotating. So, for example, we put the ordinary meat down and we put the other here. But because of the system of the grill, it will be rotating. So this it is prohibited to use this to cook the meat and the other at the same time when we have this kind of system. Yeah, okay. But he said, but after all, when it is permitted. So here we see Ben Yishai as a posek. I think he will say, do not. Here, so halakha number 6. Un pied qui a été grillé sans l'avoir d'abord incisé dans sa longueur et sa largeur et pressé contre un mur n'est autorisé a posteriori que si on l'a fait griller seul. Mais si on l'a fait griller avec de la viande placée au-dessus, la viande est interdite parce qu'elle a absorbé du lait. Ah. So here he said, other that we grilled without without doing the cuts on the length, on the wide, and without doing without crushing it against the wall in order to drown out the milk. It is permitted only if it is permitted to eat. I think, yeah, to eat them only if we grill them. That is the only case. If you otherwise, we will not be allowed to eat him. And then he adds, but if we grilled the other with other meat, ordinary meat that we placed above them, below them, sorry, this meat, the ordinary meat, will be forbidden because it will absorb because what he said here, it will absorb the milk that have been inside the other. Si c'est le pied qui est au-dessus, c'est lui qui est interdit. Oh, puisque la viande est au-dessus. So yeah, so here he said, in the case where the meat, the ordinary meat is on the bottom and the pea is on the top. Here, yeah. At this case, it's only the other that will be forbidden, but not the meat which is at the bottom, because he said, because the meat attends, celui qui est interdit puisque la viande est au-dessus. Si les pieds est au-dessus, c'est lui qui est interdit puisque la viande est au-dessus. Ah, au-dessous, wow. En dessous, on dit. Okay, so I just rectified. So here he said, if the other have been placed on at the bottom, and the ordinary meat have been placed at the top, on top of it. The forbidden of it, the other, it's only, yeah, the forbidden of eating, it's only on the other, because when we cook them, the taste of the we would say the meat, the other will go up and will touch. No, that's not the point. Ah, ils m'ont bruit avec au-dessous et en dessous. Ah, okay. So only the other will be forbidden, but not the meat on top. Et s'il s'agit de brosses tournantes mentionnées au paragraphe précédent, le pied aussi bien que la viande sont interdits. Ah, and if you have the same system that we saw before of to grill the meats, where there's this rotated system,
with the old of both the other and the meat, ordinary meat will be forbidden to eat. Okay. Halakha 7. Une fois qu'on en a retiré le lait qui s'y trouve et qu'on l'a rincé, l'estomac est considéré comme de la viande ordinaire. On peut le saler avec le reste de la viande et le faire cuire. Et il n'est absolument pas soumis aux mêmes règles que la mamelle. So here, the Halakha 7 says like this. Once we take off all of the milks that have been inside a stomach, yeah, we need to rinse it, and we finish to rinse it. We can consider that the stomach is as a ordinary meat, and so all the halakhot that have been we are discussing about the other, it will not apply on the stomach when we want to eat the stomach. Okay. And halakha 8. Après toute consommation de viande, même s'il s'agit de viande d'animal sauvage ou de volaille, il faut attendre 6 heures avant de pouvoir consommer du lait. Et bien que les aliments se digèrent plus rapidement en hiver qu'en été, on attend 6 heures en hiver également. Halakha 8. After we ate meat, even this meat is about wild beast, came from my wild beast, or from poultry, yeah, poultry. We need to wait 6 hours before taking other nursery food, that is halal, dairy food. So here, this is halakha. I think he will explain later, but this is the strict halakha. And even though he says here that in winter we digest quicker than on summer. We need to wait 6 hours even in winter in order to be authorized to eat dairy food. S'il se trouve des fibres de viande entre les dents, il faut les retirer. Et il ne faut pas retirer tout de suite, mais Et si on ne les a pas retirés tout de suite, mais 2 ou 3 heures après le repas seulement, il n'est tout de même pas nécessaire d'attendre 6 heures depuis ce temps, et qu'on compte les 6 heures depuis le moment où l'on a terminé de consommer la viande. On se nettoiera cependant la bouche avec du pain, c'est-à-dire qu'on mâchera du pain qu'on avalera ensuite, et on rincera ensuite la bouche, comme l'indique le Yosef. So here he said, if we have some rest of meat between our teeth, and if we took them out with a teeth toothstick 2 or 3 hours after we finish to eat, we don't have to count the 6 hours at this moment when we took out the rest of the meat. We just have to clean our mouth. So how we say it? How we do it with a bread? We need to chew it, and then we eat it, and after we rinse our mouth. So this is how we do. If we have after the meal and we want to take out all those meats, the meat that are trapped between 2 teeth. So this is how we do. This is halakha. Les Acharonim écrivent qu'on a l'obligation de procéder ainsi que dans la mesure où l'on trouve de la viande, mais qu'il n'existe aucune obligation de vérifier. Okay, so the Acharonim added that this obligation
of checking. Sorry, to do like we just described is it is it is only applied when we find sorry, when we find some meat between our teeth, but there's no obligation of checking after we ate. Cependant, celui qui a celui qui a des interstices entre les dents a sans aucun doute l'obligation de les vérifier, car il est pratiquement certain qu'il s'y trouve des fibres. Même chose lorsque cette personne désire consommer de la viande après avoir mangé du fromage. Il devra se curer les dents et s'habituer à les faire après chaque repas, et de façon à ne transgresser aucune interdiction. So here you say, but if someone have a big space between his teeth, or he have some how you say it, so yeah, like this, we are almost certain that some food will be trapped inside of this cavity. So the person who have this type of teeth needs to check every time if he finished a meal in order to be authorized to eat the other type of food. On a quasiment fini les attachés. So, je commence dans. Là j'ai. Je suis à la 8, mais. Je fais que halakha aujourd'hui. Ah, ok. Ouais. On va commencer. Okay. Déjà, comme ça, je fais le lien. Okay. Alors, we're gonna stop here and we're gonna continue Bezat Hashem on Thursday. And Bezat Hashem, if you have time, we're gonna start the introduction of the parasha of the week, Korah, in Shana Shniya. Est-ce que vous avez des questions? Donc, si vous avez des questions et si vous n'avez pas de questions, je vais vous laisser et Rabbi Pinras va commencer dans 10 minutes, les attachés. So, toda rabba et see you next on the next limud. Baruch Adonai Leolam, Amen ve'Amen. Merci Rabbi. De rien. Au revoir.